Estamos iniciando. Damas y caballeros, la presencia hoy del hermoso Chubirito, el que grita lloras, el que le chupa su cuello, el que salimos los hijos, y grandes amigos, y la familia cristiana. El legado continúa, la historia sigue diciendo. Vamos a cristianos al cielo, orgulloso de sus cachorros. Sonido cruzado, sonido Potosí. Hoy que te saluda, bailecito Barbosa, sonido Manhattan. Dani Guzmán, sonido famoso. Amigos míos, estamos iniciando, estamos arrancando. ¿Todo listo? Bienvenidos. Ladies and gentlemen, iniciamos presentación. ¡Listos ya! Tiene sus altas y bajas, y en este camino no hay excepción. Solo basta con tener perseverancia y constancia, dejando el corazón en donde nos pegó. ¡Todo el mundo! ¡Arriba la banda! ¡Todo el mundo! Invitando a todo el mundo, los sueños se cumplen. Su voz en el micrófono, con su sola presencia. Sonido Manhattan. El sonido que enseñó el camino hacia el éxito, con un estilo que controlará tus sentidos. Para los que quieren más. Aquí comenzó todo. Mi esposa Mari. Conoce Vemos allá. el internacional. Mi chaparrito. Sonido Manhattan. Todo el mundo. Sonido Manhattan. Todo el mundo. Agricultura que no sea, ¿qué es eso? ¡Levantamos las manos! ¡Todo el mundo grita! Oye, Venga. uno de los grandes en el ambiente sonidero. ¡Qué cosa! Barbosa, Chulo Javiercito, ¡Hermoso Javier! y Galán. ¡La Babiloni! ¡Hermoso Tania! ¡Ahora! ¡Música! ¡Maestro! ¡Hermoso Javier! ¡Hermoso Tocayo! ¡Andrés! ¡La Babiloni! Es la persona que cautiva multitudes. ¡Iniciamos! Para grandes momentos, inolvidables emociones. Contagiate de su energía. Sonido Manhattan. Aquí damos inicio. Aquí iniciamos. Vamos, ciudadanos, iniciamos y que todo el mundo haga de pareja. Y tenemos estrellas en el escenario. Sí, señor. Y compadre, venid de ver y tenemos espectáculo que empiece a subir las edecanes. Que empiecen a subir las bananas. Vamos a bailar, vamos a gozar, unos bacateros.
y las centrales, esta noche está llegando. A la palma cantera. Buena tarde. Y no se la mando a cantera, porque fueron las playeras. A la mano motivada. Y empiezan a volar las playeras con el decano número 1. Empiezan a volar las playeras. Todo de la buena. Cumbia buena. Para la segunda. Cumbia buena. Para el este lado. Cumbia buena. Oye, igual yo. Igual yo. Y la Marilotti. Que vaya con el llano la Marilotti. Que vaya la Marilotti. Y vamos a tener a bailar la cumbia buena. Esta noche, todas si lo escuchan a través de Feliz TV y comparen el TV en Calle Hola de Marilotti, ándale para acá, súbete a mi novia, a mi esposa, de Posamani, ándale vale, sabor, ándale, sabor. Ahí va la patrona arriba, ahí va la patrona. Y el traje de Chapulino, buena movida. La cumbia buena. El cambio. Somos Marilotti. Y la buena, y la primera boca, ya no se buena. Los taquilleros, si se amiguecitos. Esta noche, el Caster TV, Producciones Álvarez, lo hace posible. Baile patrona, pongan las ciruelas en el piso. Todos inactivos. Bien bonito. Acá en el Kevin. Subos a pegar mi Kevin. Acá es una chulada de estas. Subos a mi Kevin. Acá en el Kevin. Súbase. Que tenga su tóxica. Súbete Kevin, súbete. ¿Para qué te hizo cabezar, Kevin? ¿Para qué te chiques el cabezar, Kevin? Súbase, súbase. Cumbia buena. Ya le están haciendo sándwich a Kevin. Ya le están haciendo sándwich a Kevin. No haces. A ti mi chiquitito, que le hagan sándwich, que le hagan sándwich. Déjate quedar, Kevin. Déjate quedar. La cumbia. La cumbia buena, la cumbia buena, que no se lance, mi chiquito, de cachorro, de mi chiquito, chiquito, para el chiquito, el cachorro.